Kristján Már, finn ég. Hvað er það að gera hérna? Við erum í Vitali. Já, okkur? Við Lalla. Já. Við erum svona ásamt, já, við erum að standa fyrir tónleikum í sumar. Þjórsárdalum, fyrst helgin í júlí. Bjartsýni menn. Kallast Íslensk tónlist 1993, þessu einfalda nafni. Já. Mikið að bæði svona semi-þekktum og óþekktum bandi sem koma fram. Já. Kynna sitt efni, frumsamið efni, brjóta upp, hefðir, gera hvað nýtt. Margar sveitir? Nokkrar. Þrjátíu tæpar. Já, það er þrjátíu. Það er ekki meira. Nei, við hérna, það er fín tala, 28. Vildum ekki hafa fleiri, svo þetta er ekki allt of flóki, sko. Hvernig það komast þetta? Hvað er það margir dagar? Þetta eru tveir dagar. Frá föstu degi fram á alveg sundarsmóð. Hvað er bara að byrja að spila 8 á morgunu strax? Já, það eru sko, þetta byrjar á annan júlí, klukkan 17.30 nákvæmlega, því að hljómsveitin Sirkus Babalú hefur tónleikana. Og síðan verður spilað hana fram eftir nótt eitthvað og síðan tekið smá hvíld og byrjar klukkan 12 á hátíu á laugardegi. Og spila alveg fram á sundarsmorgun, vel. Þetta er erfitt. Ertu með einhverja nöfn á þessum sveitum? Ég sá aftur á bólum að því að vera á hann. Já, ég hefna talandi bólinn. Já, ég er bara. Ég er búin að horfa á hann svo lengi. Já, ég veit ef langur svo ég. Það er ekki, ég glöður. Þetta er æðislega bólur. Þetta er merki okkar hérna. Á diskinu. Það kemur diskur út líka núna í vikunni. Já. Með átjálfjóðsvita. Stripsjó, Hljómsveit Jarðþrúðar, Sýðring, Lifun, Sirkus Babalú, Bláið Sakleysi, Sororiset, Jötunuxar, Jójó, Wonderplugs, Reykjavík Nóa, 13, Brainchild, Lipstick Lovers, Vinur Blóma, hvað sérðu? Vinur Blóma, Bókumil Font og Miljónamæringarnir, Dos Pílas, Bone China, Loss, Hinni skuldbundnu, Deep Dimmiandi, Sepcrims, Piece of Cake og Burn. Það er aldrei líst. Þessi bólur er sérstaklega gerður fyrir þig. Já, það ekki. Það er alla hljómsveitin búin að árita hann. Já. Bara með það ósýnilegu letri. Hvað kostar inn? Er það? Það er 2500 kall. Já, já. Í fórsölu. Og fórsölan stendur til 27. júní. Sunnudaginn fyrir. Tónlega. Og Skífan, Laugavegi og Grínlinni verður með fórsöluna og BSI. Og sætaferðir verða frá BSI. Bara frá BSI? Já. Ekkur self og sen? Já, sko, þeir sjá þá alfarið um það á BSI, að norðurliðir. Þeir taka það sér, sko. Þeir redda því. Og ekki náttúrulega nema einhverju vilji. Svo var náttúrulega ekkert mál að hópar það ekki sér saman og kaupi sér inn á hundu fyrir mál. Aðstæðan er þetta, ef maður er skýt kalt á tjöldum og nóttunni kalt? Þetta er, nei, veistu, í júlí á Íslandi, það er full sólin er allan tíman á lofti og það verður að vera æðislegt veður hana, það er bara að panta það. Já. Meina það eru svið þarna upp á 12 metra, sem er 6 metra, sem er 5 metra, sem er eitthvað. 80 fermetra svið með tveim tungum og það breyn tunga. Og svo er ljósarsjó og alveg meiri átta sánd fyrir hljóðkerfi. Það verið þannig að stígamóti verið þarna til þess að aðstofa fólk ef það kemur eitthvað upp og hjúkrunarkona og slysavarnafélag í Árnesi og frábær samvinna við lögreglun og Selfossi. Þetta er æðislegt. Svo fá allir klósettrúlið þegar kom inn, sko. Já. Það er alveg, það er svo mörg klósett, það er svo mörg klósett. Það er svo mörg klósett að þú kemur, þú borgar miðan og hérna miðin og svo bara færðu klósett undir hendina og rúlu. Það kúkar ekki náttúrulega. Nei, það er bara. Bara að vera viss á því. Já. Þegar ég ætla hætt að þessu ykkur, ég er nefnilega fullt af fólk fyrir aftan ykkur. Það koma með fullt af fólki með ykkur. Lítið brot af því sem verður. Já. Brot af því besta. Já. Og hittir eru bólinn fyrir ykkur. Strókar. Bólinn. Já, þess að kíkja á ykkur. Já. Ég ætla að tala ykkur. Ok, það er ekki kynnt húfið núna, úr hvað hljómsið þú? Svífuring. Svífuring. Þú, er það sem hljómsið það? Já. Já. Ég náður þessu gítar hérna. Og ég, hvað það er? Sjáðu þetta, það var svo vægin maður. Æjá. Svífuring er ekki vendur. Þið er stúlka. Þú er hljómsið? Já, ég held það. Hvað heitir hún? Hljómsið Hjartrúðar. Hjartrúðar? Þú líka henni? Já. Eru bara það stelpu, segir? Já, ekki alveg. Ég held það. Mestuleið. Þeir eru einn strákur? Tveir strákur. Okay. Eru þeir hérna það? Nei. Nei. Hérna er bakka á þetta. Þeir bassa, lífalegur. Þú ert í? Jójó. Jójó. Þið hefur maður segjað? Ég er Dos Pílas. Dos Pílas. Þú ert þetta líka í Jartur? Alla stelpurnar. Alla stelpurnar. Þú ert í? Bláveikt Sækilsi. Það er þitt vandamál. Elskar líka. Hefur, ég er búin að þetta var skemmt að snóa, hefur þetta. Lítið mátti. Við erum náður þetta um að þetta. Búin að tala þig. Þú ert í? Bláði sæk. Ná líka. Þú var nú þá að segja við hvað hljóðsett við ekki.
Deep Jimmy. Deep Jimmy. Þú? Wonderplugs. Wonderplugs, verkin. Bláðsagli. Bláðsagli sér líka. Jesus, þetta stórvandamáli. Þú? Circus Babalú. Circus Babalú. Ert þú hljómsveit? Það lukkudýr. Þú? Strip show. Strip show. Babalú. En ég er galdramaðurinn. Ég og hann og Leon C, við erum saman í Strip show. Strip show. Hvernig takið þið eitthvað? Farið úr? Atriðið? Já. Hvernig þið að spila, veitir það, klukkan? Hvaða daga þið? 23. Já, svo verðum við með debut á tveimur vinum á hérna, miðvikudaginn 23. Við erum að mæta á hann. Sjá hvað alls fyrir hann. Ég er bara takkir grillar við komna og ég mæti það sjálfsögðu. Við erum close-up-up. Haldum búið í dag. Takk.